Tigas daw. Kanang ganas bird. Egg-flash. Dili mo takawan daw. Bullet, nag-solid. Ay, angas ng tindi. Ay, yabay ko pala tinidasa at siyempre tuwang ako dito eh. Screen recording to bird. Siya man nag-drive pala siya mag-drive. Takabahay, ay tanak lang, ay takan ito, tinuto. Kaya alam mo, po, alit, solid ni bird. Screenshot ka sa akin. Bayan nyo, ay ko nyo, dinggit nyo. Ay, nakasakay kaya mo natin pagkasan nga ta. Markyo. Aon siya pagkasanta. Ay, G, Markoltan. Ne, awan ang umabot bird. Watch out! Dag sarak tigas bird. Tani. Watch out! Lamaw king atat. Sarak tigas. Kita nyo yung dagas di ko na. Po, bumba aja yun. Ulit, awan lagas mo ton. Tani, pasan di Watch tani. out! Hintay, Jay. Tani ka dong. Mark the location. Tani. Tani. Watch out! Mark the location. Sebla naman pala gastimite. Baba. Apaw. Ilembang mo daw. Ilembang mo pa lang daw. Laons talaga gas. Amang ko. Pipinutok dan. Awang gas bird. Alit, level 3 nga bag na eh. I got supplies. Oh. Muna pa din naggawa nagkas dito. Parang tayo jiga ko ma, jimark ko. Barang ka na. Tino magsito. Tino magsito. Sobra nang palang gas tiwait, alit. Ang peso boy. Ano kaya times 6 times 8 per. Diyan, alam nyo times 6 yan eh. Awan. Ulo. Nagmalas pa. Bumbumbante lang, bumubumba lang.
Lugas. Da. Da. This one. Manatan, hintay yung pagkasan. Muna natin dyan, jitay gabang. Drive ka daw. Madi, kargante ba? Kargante. Wait lang. So, umanay magana yung pagkasan. Wait lang, kargat lang to. Wala matagat na to. Gusto ka ron, yung kargat ako. Dai. Saka. Nalaman di ko bola. Wan. Ayun, talo mo ko. Diyan, da pagkataan to. Alit nag-solid. Marked a location. Lumag-igas na alam. Itang ko. Tres. Yan lang girls 21 kanya nih. Judong do. Nya ini scope mo. Awang ko. Datang seperti ini. Bentar mat nih. I-smoke, mga lagi smoke. I got supplies. Kain din ako. Gunay ta so, pati sumurek. Mapantay sa dyan Watch eh. out. Hindi pa udutin. Low ground dari. Si dyan eh. Gini. Watch out. Watch out. Pwede. Pasok ba? Marked a location. Awang. G-mark ko pwede. Inutan lang. Ano yung ako? G-mark ko. Gini. Jublo. Atan ni. Watch out. Doon ako na. Yung tipo lang. No, pumasok yan. Get it yan eh. G-mark ko. G-mark ko ito. Napultang eh. Napultang ka ito. Okay. G-mark ko. Ingat lang. Watch out. So, tayo balik ko ito. Ito kalaban to. Oh, this one. Yun ang gubad. Baba. Yo, dagas din eh. Marked a location. Kita nyo tanga to ah. Dan nga to galpa po. Juta ka to. Watch out. Watch out.
Watch out! No? Kalaban dyan. Hindi. Nag-zone pa yata eh. Banata mo. Gor. Naka-suppressor ka? Saan? Nag-zone natin. Ay gago ah. Diyo. Titi pa lang. Dito pa lang. Magnatay ito. Nagdagdugan eh. Madya ah. Madi. Iglalaban tamo. Madi, Bird. Madya sa standby. I got supplies! Tina nga to. Sa tala, tunog ko na tunakan. Wet zone na. Gagawin ka ako. Damay, warpo ka rin dito dito. Hindi, mag-third party daw. Dama, Bird. Madi. Nakaganganat kayo. Yo, dito ni. Tara, Bird. Low life, Bird. Awan. Then, let's go. Okay, banat mo. Okay, banat. Down ko aja. Okay, pasakam. Masak ka. Uy, nabangka, Bird. Duta, tabang ato, Bird. Tabang ato, nakit. Bagay nga di mas pasok. Agad udod, guys. Wow.